Kanyang laki din! Uncle Bansyong, naragsak kayo ka na. Tanabalaw ni Nana Lorena. Na, tagkatawa kayo din, Uncle. Apay ko man nabalo ni Nana Lorena. Sa anak ba't kide naragsak? Gaputa na tayo di asawa na. Naragsak basit. Gaputa maipalapal kaun ti panagayat ko kayong kuana. Ay na, Uncle. Kasla milagro laeng ang mapasamak na ita. Kanya! Wan, Uncle. Kasano nga da mga yatking ka? Kahit inlaklakay mo ti manuklaan ti apaprosa, Uncle. Ay na. Day takit di ti pangkitaan da anapudnuak nga gayat. Kita man nagititarakin ko ang manok with tender love and care ko naman. Ay na. Ala, wala, Uncle. Auntie Lorena, umay nakakano pa siya rin niyang kalbansyong. Anya? Wen, auntie, gaputa agayat kanukan ka. Ay unay kan Eva. Awan pa'y ti makabulan ang napalabas sipod pimusay ni uncle mo. Day takit din ti bagbagam. Ay na, pasensya kayo na, auntie. Day tamat ngamin ti mangmangag ko at chismis. Ay na, di mon ikaskaso day ta nangag mo. Chismis laang day ta. Ang kasanunupod no nga agayat kan ka, auntie. Kas itinako na, makabulan laang tinapalabas sipod pimusay ni ulitag mo. Kaya't nasawan, awan ti panahon ko para iti baro nga ayat. Gaputan nila ang uncle mo ti ay-ayat. Ikaw, tulungan nakman iti parikot ka. Apay, anya launa iti parikot mo, tataban siya. Agayatak nga ron kini Lorena. Ngumjak amaw no kasano nga arbag. Ay na, si kamot, tataban siya. Awan pa'y ti makatawan, sipod pimusay dede asawa na. Day takit din ti pagbagam. Kahit anya nga ron ti mabalin ka, no agayatak at talaga kinkwana. Tataban siya. Ang mga no panunutan na agungundawayam ti pan nakabalo na. Urayam pa'y nga aglabas ti mano atawan sakbay nga agaram. Agasam man na itatawan. Mabayag anay ta. Ang mga noon na andakaon. San aya mabalin ti makadumingaw? Sa bagay, no talaga di mon mailumang ti panagayat mo kankwana. Sige, ipalapal mo nga rodan, tataban siyang. Bareng maisalat. Kalbansyong, asidagtan, iya balay da Auntie Lorena. Troy, kanakan. Nay, apaya kasta ti Jaryo, Uncle. Troy, agnervyusak mo tayo. Kaslajak gaya maiturid asang Win Lorena. Uncle? Agsubli talangin ni Troy. Baliwan taman ng tumay. Anya? Win Troy, agnervyusak ka talaga. Kaslajak makasao, indun kasangok ni Lorena. Unay ka na, Uncle. Sinangsang atta, ti mano abantay. Pinagbagka na kiti nakadagdag sin abagas kun kamutay. Ako nam nga isagot mo kan Auntie Lorena. Ngamita, agsubli talaga yam. Ano sa munak anakan, mabainak gayam kini Lorena. Ay, agtigir-gira ka nga po'y tinervyos ka. Ang mga no, maisbuak di ti brep kan pantalong ka. Ay, karo anak kababain kang kuana. Anya nang Kalbansyong. Di yung ibagang ay subli tamanin da ito awit ka. Ay, kit ano sa munak anakan. Sana balay, tanapig sa pailang na tatumang mo. Ka, no ibati ta dito, sayang lang. Anya? Iba ti talaang dito, Uncle? Bareng Auntie Lorena tumulaan ti makala. Kasanon no sa bali ka anakan. Sayang, ay alala. Ano sa mo na baggatan? Sa nabalay, aggatang akto iti mais sa atubay tao. Isuntok titangdan mo. Anya? Ne, naangir siguro deta luto mapansit, Troy. Di mo matan ikiwar. Rikaw? Abay,
Kasla na nagbatan ti pampanunutom ngamin. Ay, pampanunutin nga ron ni Uncle Bansyong, pare Ricaw. Ha? Apa ni Uncle Bansyong? Kaslamang loko nga ron. Kinadwak edi na minsan ngal daw. Tako na nga ipudnunan ti marikrik na kanyan ti Lorena. Ngamidadda kami ni paraangan dan ti Lorena. Nagbabawi kini. Anya? Saan na timuloy? Saan nga raw, pare Ricaw? No kaano pa yan nakasangpag kamain? Saan to nagbabawi? Binannog nakla nga nagbagbagkat iti pasarabo na kumakanyan ti Lorena. Yan. Kunak mo't ngamin asaan nagdardarasudos ama panijay. Anya nga tinapasamak. Nagbambannog kayo lang asimang sang at ija balay da Lorena. Yak mo man iti dayjay nga Uncle Bansyong. Kasla ubing na kumaraw. Ay kat, ano sa mo na tro itangkel mo may. Ngam, naya, di mo tultuladan. Ay na, awan ti planok amang idol king kuana, paray. Kat no palpalaran no daduma, makapasar. Anya laki day. Eva, manglukatak iti pakanak. Kat si kanto ti katulunga. Talaga, auntie? Wen, isupay man apaka kumikumak tani. Masiksikuranak nga agigyan laang dito'y balay. Ay, uwan, auntie. Ngam, amangan no mabangkrap. Amangan no dagiti kakaan nakammat lang ti mapanmangan kat puro utang. Ay unay kan Eva, saan pa'y anang rugrugi? Day tabangkrap kit din ti bagbagam. Ah? Pasensya kayo na, auntie. Ngam, amumatan ti ugali dagiti kakaan nakamadaduma. Ija balay mo ti pangananda. Ay, jakam mo kadagijay akakasinsin mo. Restaurant samot ti panagkitkita da iti balay ko. Ay na, naingimas mat nga minakanayon ti si daan yu ante. Iso kay kayat na. Ti kunam kit de, sadot dalaang dagijay nga agluto. Day talamangan ti amuda nga aramidan. Anya lakit din aya. Tatabansyong, di ka ngamin agbarbartek atap no magustuhan na ka ni Nana Lorena. Mapukpukawan akmit tayo ni tinamnamari ko. Amangan no di nakayat ni Lorena. Di mo pa inararam, negatibo at dagos ti bang panunuto mo, Tatabansyong. Mabainak ngamin nga agaram. Ay na, tarakyam ngamin Tatabansyong. Awan, ano agpatay-patay ka? Adon, ti makaunakin ka. Nangaruna itantadan negosyo na apakanan. Kastaya. Wain, kit saan na maliklikan nga adan to dagiti lalaki a customer na. Kit agaamudan to. Sapay napintas pa lang ni Lorena, Tatabansyong. Ha? Ang mga nuatan to makasirpat kinkwanay dyan. Ang mga nuatan mang kuldi-kuldik, itisikat na, Tatabansyong. Ah, unay kan Rico. Masaksakitan na kingarod ka na kita ngay bagbagam. Ay na, agkunay ka ngaminin Tatabansyong. Saan lang apusaw? Inton maunanda ka manay, kundi sa noong kanto manay nakasla, nagpatinggan ti amin na banag itibiyag mo. Anyan laki din aya. Inturturid kon ti imay Lorena. Gaputa, jakon maitured nga ilimid ti panagayat ko. Anya? Wen Lorena, patsyam dagiti ibagbagak. Ay nabansyong, si aasawa, kan addaan akon iti anak. Agbiro kalatan iti balasa. Sana bali ata balo kamot Lorena. Nawaya ka nga agayat manan. Anya? Wen Lorena, agayata ka talaga kin ka. Ay napasensya kan bansyong. Ay ayatak day ti asawa. Katawanan ti planok nga agayat manan. Ngam natay mutin day di asawam. Anya pa lang ti manglapod kang kangay nga agayat. Isu asong batan nakit din, tapno agasawatan. Anya? Uy, Lorena, sumbatan na kon. Saan ka ngagbabawi ti denak? Kun,
nakasaganak amang ikasarken ka. Ado, dagiti taraken ko adingwan. Di ore man, maminduata nga agkasar. Ha? Ay na, Bansyong, oray taraken mo amin adingwan, awan bibiyang ko. Kano agayatak man, saan na si ka? Agpili ak, itilimpyo ang lalaki. Limpyo ak mo ti Lorena. Dua mo dagiti matak. Dua ti abot dagiti agong ko. May sa tingiwat ko kan dua dagiti lapayag ko niya. Saan atin na impisikalan ti kayat ko asawan? Ah. Ti galad mo ti dakdakamata. Saan akasken ka nga inuubing ti panunot na? Anya. Ngay, agmurmuryot kayo manay, Uncle Bansyang. Kunamlan no asino day Tia Lorena. Uncle, Kunamlan no nakapimpintas. kunam idi, isaw, ti kapintasan na babae, para king ka. Ita, kasta manay, dagiti sa uyaw, Uncle. Ah, Ay na, Uncle, di ka mauawatan. Ay ayatem ka diya talaga ni Auntie Lorena, ano saan? ha? Ay, wan. Taray. Ay, ayatak ni Lorena. Masairak lang iti panagsasaw na kanya. Anya laki, di na yan, Uncle. Kasta talaga ti agaram. Ano sa nyo, Kun baliwam ti pamayam nga agaram. Ang mga no di na magustuhan ti panagsasaw. Anya, kat numayat mo ti pamayak nga agaram, ti kunam kide, agpangpangina day Tia Lorena. Oho, kunam lano asino. Ay nangkal, saan kayo amawatan? Ay ayatin nyo unayaw negatibo may tibagbagayaw, may papankin kwa na. Ay, yan niya laki day nangkal. Ne, apay nagsubli ka manen, Bansyong. Anya pa'y ayat, ti kayat mo nga ibaga. Ay, kasi ti sigod, umay ka manan armain. Ay, talaga adi ka makauawat, Bansyong. Imbagak lang arudan ken ka, asaan ka nga ayatan. Aginggat di nakaklunan, di ka sardengan nga armain. Oray agan ano ka, talaga asaan ka nga ayatan, Bansyong. Ngamin, awan at talaga ti mariknak apanagayat ken ka, nga oray may sa porsyento. Anya, Wan, iso apang nga asim ha, di kan agsubsubli ditoy. Disturbo ka lang. ay agsubli ak Lorena. Gapot ka kayat ko nga ipakita, asa anak nga agsardeng, amang ipanagnak iti kinapudnukin ka. No retreat, no surrender ako nada. Ay nabansyong, pangaasim ka diya. Amangan no agbutang dagiti customer ken ka. Amangan no mabankrupt ti restaurant ko. Gaputa mabuteng da, di ta pa nagrup-rupam. Anya, Talaga aloyal kan ka ni Uncle Bansyong, Auntie Lorena. Ay, Apay, diyo ka di kayat ni Uncle Bansyong? ay na, asino kumamot nga iti mangayat iti dayja a tao. Kano kasla arak ti pan nakadanumnan. Ah? Apay nga katawa ka, Eva. Grabe matday takas laarak ti panakadanom na, ante. Katuan mat, kita man. Tunggal umay dito'y restaurant. Kasla saan nga digdigos. Uray kumaan, no saan nga atidog ti buok kan barbas na. Ante? Ay, marurudak. Amangan kit dino agbuteng kan kwa na dagiti customer. Awanton ati mangan dito'y restaurant. Ay na, da kayo umat, ante. Saan ama pasamak dayta? Di kay madanagan. Mano adara say na nagsubli-subli ka diyan ni Lorena. Yung isulat tamad nga isaw. Uwin nga raw Uncle Bansyang. Nung nga isardeng yon, ti agaram king kwa na. anya, Uwin Uncle, tanay. Imbaga na mutin ka na kayo, di na kayo kayat. Mangrik na kayo mutin na Uncle.
Ha? Un nga ro tata, kasla ka asi kayo lang, agsubli-subli dyan na. Ay, sana ka maupay. Agar maklata, aging nga awan makitak nga asawa na. Ngam siyak mo titaktakin niyo, Uncle. Siyak pa di nakakaasing agbagbagkat ka dagiti nagado pasarabo yung ingwana. Kasano nun ni Pare Rico gayam tayayatin na? Anya? Agpanunot kayo ng Uncle. Ay, sana mabalay. Sakla ang timang tagik ko iti panagayat ni Lorena. No kasapulan nga ala iti dinarasan, arabida koon. Anya? Ho! Anyan. Nagturod kayo umutin nga mangibagay iti dayta, Uncle. Kit ultimo karabasa nga isagot yo iti ararman nyo. Di yo mabagka. Anya laki din. Ay, bigbigat, ngam sikat ti kaunaan a makitak dito'y restaurant ko, Bansyong. Ay katuan a Lorena. Tapno siyak ti umuna a makitam. Di ka mang singa, Bansyong. Bisi ak. Awan panawon ko a makisaritakan ka. Di ka din agungit, Lorena. Ismail. Hey! Makapabwisit ka! Talaga ka di mayat, Lorena. Saan nga rod? Narigat aya nga awatan dayta. Na, di ka kung kita! Di nakbastusan! Lorena. Anay ko. Anay, bimukol santi natamaan. Hindi impakul mo kanya. Impang ormo matin dayta aklaw ti bulalo. Dayta ti maganab mo, Bansyong. Di kanto ngamin makauawat. No imbagak adi ka kayat. Talaga adi ka kayat. Iso adi nakbastusan. Ay, awanan ang Uncle. Di ka man kumanatawa, Troy. Ala, agawitan. Ha? Pinang-or na kamutin ng ti Lorena iti aklaw, Uncle. Apang aron akatawaan na. Ay na, Uncle. No dimngag kayo kumangamen. Saan na napasamak dayta kada kayo? Kin apay ngamin amang kuldi-kuldit kayo. Iti pa'y sikat na. Agin lang na niya, Lorena. Kayat nabot lang. Ay na, Uncle. Saan ngamin amay parbang tinaramid yaw? No imbaga na adi na kayat. Huston. Di yun nipilit ti bagiyaw. Kitaan niya man. Pinang-or na lang dahil muging yaw. Malawanan. Huston. Di na ko katawaan, Troy. Agawitan. Nasakitan ti muging ka. Agat bulalo pa yan ti banok. Ay, nyalaki. Di ngamin, Uncle. Unay mga minin dahil nga ayat-ayat aya. Makapasakit gaya, mitirik na. Ay. Kaasi kayo pa, Uncle. Huston ko nakmat, Troy. May saka man. May talamang sutil tamom. Alam mo na, pasensya kayo ng Kalbansyaw. Kastagayam ti epekto ti mapaay. Naungay, kaskada agmumuryo. Agasam man, ante. Sure hit kayo, mate. Anya sure hit. Kano na minsan lang nga pinang-oryo. Natamaan adagos timuging ni Uncle Bansyong. Dagulit met ngamin. Imbagak lang aruden nga awan apulos ti mariknak a panagayat ken kuana. Ipapilit na pailang ti kayat na. Mayat gayam tikas jay ano at dadagulit, ante. Panguran iti aklaw. Kitaan nyo man, rimwar adagos ni Uncle Bansyong. Ay. Jak imbaga atuladam tinaramid ko, Eva, ah? Ante. No adagarum ken ka, kat di mo kayat, kasaritam lat ti tinasayaat. Ipakitam lat ti respeto ken kuana. Tapno nasayaat kalat ken kuana, nga uray di mo awaten ti ayat nga idatdaton na ken ka. Mawatam. Wen, ante, kun kunak lang dayjay, ket agyaman nak, iti pamagbagayaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din.
Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.